Tu dong ciang ka khankhiat pen ka kisikna om lo ahi ve. Pasian kong ka phatcil lai-a kei zawng citaka zawng bangmah nei lo, bombi khat bek ka neih sunsun tawh biakinn ah la dinga a thapai den kei ka hi ve. Ute naute, tua a mu Topan tun na lamdangte hong piangsaksak ta. CK Khai nong theih veve uh pen Pasian la phuaka nong theih uh angtang mahmah ka hi ve. A zawl late pen, leitung late pen dawi hi, kau hi a ci hi tuan keng ahi zong nong theih veve kho pen Pasian la tawh nong theih uh pen ka lungdam mahmah ahi ve. Khat veivei takte kei zong pen zawl la phuak ding khawng hong kicial inah, khat vei bang pen khat in, "Siapa, zawl la hong phuahsak o," ci, "Ut keng ei," ci, "Hong phuahsak o," ci, "Ut keng ei," ci, "Hong phuahsak o," ci, "Ut keng ei," ka cih cih leh, "Siapa, hong phuahsak ve, nang Pasian la na phuah nangawn zong maw, Topan sathau nilh mahmah, zawl la phuak le zong nilh lel inteh, hong phuaksak o," ci. Kei zong a tawpna dawng nuam nawn lo. Tua leh zawl la ka phuah le bel dawng khat teng ngai aw ci ziau. Siang gen leng hong sawl ngam lo ding ka ut mana teng ngai aw ka cih leh, lawmpan zing ciang bana na pai o ci, bana ka pai leh teng guk hong khak. A sum la deih tai cianga thohkhia, zangbei, a la phuah a kul hita. Banga Pasian la i phuahte na uh tha ngah, i tuah khak tuah mana tha ngah na hi ve vua. Ei cikmah hunah zawl la phuak dinga lawm ngai ngei kilkel lo khat pen. A zawl la phuak ding ci pen bat phuak ding hita. Hong ngai leitung leinuai-ah umgui zamin a zam phial zong. Ei pen tu dong ciangah pen lawm ngai-a buai kilkel lo. Tua hi tak ciangah ngaihsunsun zawl la phuak ding cim ngaihsun a tawpna idea khat pauh bilbil Topa hopihna. Online ah mite Facebook kingai cih ka deih tak ciangah Facebook ngaih no. A thulu Facebook ngaih no. Tang khatna phuak. Online tu in Facebook ka hon hun ciang. Amah online tun tak cianga, online tu le tu lo pen mei eng maw eng lo? Eng maw eng lo? Eng aih tak ciang online tu in Facebook ka hon hun ciang. Na online ah mei eng ka muh ciang. Lai lungdam in message a hai ci-in kong itna lai hong gelh ning. Amah manlah lua, ahi zong nong tawn kikna om lo. A eng meite off in hong bei ciang hong ngai lo hiam ci-in ka lungneu ve. Nang khial keite ken kong it luat man hi zaw. Tua pen, tua pen tang khatna hi dingdang dong ahi ve. Ka phuah le hong luangluang dep tang nihna. Online tu in Facebook ka hon. Amau numeite in man post maw post lo? Ka tek cianga online tu in Facebook ka hon hun ciang. Na sakmel et lawm tuang hoihnate mel ka muh ciang lai lungdam lua in zaitha phel bang khauhsak e. Ahi zong tangpal mel hoih khat tawh na tutkhopna man mel ka muh ciang sinlai gu bang hong zet lua e ngai aw. Nang khial keite ken kong it luat man hi zaw. Ka phuah le hong luangluang deh tang thumna om lai. Online tu in Facebook ka hon hun ciang na online ding hai bang ka ngak nan ka phone battery te hong bei zel e. A tuan sawm leng mei mit lian. Phone le Facebook pan kong oh nop man leitawi liangin phone sumte thuning nang hangin ka suplawhna tam lua e. Nang khial keite ken kong it luat man hi zaw. Hi niang nuang kei. A tua pen tun zong kong sakte a nauteng zong lungleng dektak mawk dan e. Hua kha i pate bang samkang talkolh liangtal. Ei teng sang sia genpu bangin tha ngah zaw i liang ai. A tua la ka phuah le hong hoih lo tel inah. Ken zong tha ngah in ka saksak le kisai lo pia. Lawm ngaih nei ngei lo. Ka khitui kong hong lam in lungleng he. Tua pen teng a deih a la phuak hi zen kai ve. A yang tun a sum a tunna zong kithei lo. Lungleng khuangai ah kuama ngaih ngei lo. Online ti in Facebook nang hi te. Ka cihcih sung pen ka lung hong leng mawk ahih tak ciangah ka tha hong nem kei mawk e, kisai lopi a. Tua kipan thei ta. Lawm ngaih nei lo nangawn hong lunglengsak thei la peuhmah phuang nawn ngiat lo ding. Pasian bek mah phatphat ding. Halleluiah. Topa la hong pia ta.